Złoto płet kamieniam. Rys baro dywno tymły, mack figluna z pięściech pustk, zwlekł swoima wołama kamienie z płela. Przeszkodzele mu włeranim, a ju wiele płegów naumił na nich. Łesoblewie mu mierzało na jeden wielgi kam, co błyśność tą pyrciu pod górka, baro blisko błetów. Trzeba je belo w jedno przed łeranim łymijac. Przeszedł tej czas, żeby go usunąć na strona. Nejo, letko je rzec, usunąć. Tereciej trzeba belo to zrobić, macku wystało so jakoś dziwno, kąskie jakby smutno. Kam miel sztatura dość łesoblewo, u górę byl wąsił, do uszersi, wpływowie zwążony. Tejże ktoś chciał, mógł z daleka dostrzec nim figurę człowieka. Jaciłeś pasterza stojący na nadejściu, z miecha narzuconym na głowa. Mackłed mało se widywał go na nim mylu. Mużeś, bratku, teso do czegoś przedyś. Muże rys ciedys wieża, aby złenica na tobie postawio, rzek ciej zakudał, zydysz gą w pasu na kamiennej sztaturze. Mack mieli rechli pod kopynynen kam od jednej strony, tej jak tereska łele szarpnyle pewros, muszyl nen zawali droga ustąpić z placu. Płekami łesta zemi dość wielgo kula, jako niecodzień biwy do widzenia. Mack stojący na zbierku kule sygnał za to bacierkłe. W nim po drugiej stronie niedzurę usunęło sopeż na pieskłe, a skulnęło są coś, co wezrzało jak zbąk, ciej inny statkę z glenę. Bene w nim zagrocheta. Mack skłycił w dół, schwycił nen statk, łetkryl dość casno dopasowyny wiekłe, łecar krople zmęklezne ze skarni, a jaś mu młewa łedino. Zazrzyliś rys? Po prywdze w grunku bele pieniądze. Prywdzewy zloty detci łojacich figluna wiele razy ciul, że dieble je w noce na blotach przesyszają. Nejo, to bele te płewiest ci styrych ledzy, a ty? Figluna milczety, że przódech to z tym ale zakopiony w zemi gleniany grunci, w chterne biwel popiel, a czasaj się rzecie jaciś, a zdarzele so tyś detci. Ciej mack sołetim siecim pomysł, dzekłe są pyra razy łechlasnął, zażyl rys adredzi, a ty so zerwyl na równe nodzi, a z grunka pod pazech roil prosto w krze nad błotama. Tam dokładno bezżyl so pyra znych detków. Bela na nim wetłoczony skarniaciłeś chlopa, któren wezżyl za pana, a miel winc na głowie, a w kół pieniądza byl jaciś nytpis. Figluna chcel detci perechować, ale ich belo wiele, a ręce mu so trzęsle jak podchmielony my. Tej sa nie mógł dorychływać. Tak zon zakopał topk w nech krzach, a so wrócił do swojej roboty. Nedetci nie dawali mu płykły. Łed czasy do nich zazryl. Czyli so baro bogaty, a z prostym aledzama łepsze styl gadac, a sąsydów nie pozdrowił. Dyl nawet kanam się probościowy w redze w pewnej intencje, co mu so przódy nie zdarzyło. Jakie to była intencja, nikt nie wiedział. Nawet bialka, a ksądz. Zaczął zaniedbywać swój myl. Na płeliem rosło coraz wici łesoci, a rzetkłe, błylewci grocha i nysewe, bele coraz mizerniejsi. Te detci tak zawrócele mu w głowie, że łedy chciało mu so rzetelno robić. Cik myśl tym zloce. Jak kto tym gydyl, mocno szpecowy łysie. Na złoto był jakby uroczony. Rys ksądz nakazanim rzekł. Niech złoto idzie do złota. Innym raza w karczmie łyglozę w reszkach uczył powiedzeni detk przecigę inne detci, a złoto cygnie do złota. Te słowa chłydzele mu teraz sztec po głowie. Krótko poetemu przeszedł na pięści pustci wandrowczyk, któren wanożył łed wse do wse po sierocim świece, ałe powiedział wszelijaci nowinci, ałe styrych dzejach. Rozprawił, że przez pięści uciekle francyści wojska pobity przez Rusków. Na łezy wiozle wielkie skrzenia ze zrabowanym carowy złota. Nen łys zatonął w pięścich botach. Żeby ulżeć z kłeniom, ny Francyze wrzucele skrzenia ze złota do jezora w mylu, gdzie łeda bulgłece, a krancyści jamielo, że jaś brąble z niej idą. Kłenie wecignele łys, ale skrzenia leży na dnie nech topielów, aż daje, aż kto so odważy no złoto z niej wecignoc. Łednęłe czasy figluna ju nick nie robil, a wcik meditowyl, jak wydostać no złoto z topielów. Myśl, jaś wemyślil, kłe złoto cygnie do złota.
Łetko pełnen nalazły grunt z detkama, zbudowol so taci pływający most zwyny tratwo, a weplnol na te topiele. Zrobił to w niedzielny porenyśk, ciej spioledza Pan Bóg tyś. Trzymel grunk na dłe w jedne rance, drego miesiel w detkach, a mreczyl pod nosa. Płyj zloto do zlota, płyćkuj sa. Zdrzyl na łeda ciej skrzeniać ze sodoni nie podniesie w górę. Zbudzony karyse zacienę so przecigac, tepa ma chlastac, a wyrzekac, że nie dywajo i ma so wespac nawet kawniedzla. Figlunak wes myśl, że to zloto so przesusie, a cygnie do góry. Chcel przetrzymać ten topk z pieniądza ma nad samo łedo, że bez zloto do zlota mogło skłeciec. Noga musiały slizgna, a ciapnął jak ludzi na ten most pływający. W nym stałym ścierku grunk plumsnął w łeda. Figluna chciał go przytrzymać, ale ledwo sum so utrzymał na swojej tratwie. I szło zloto do zlota, choć nie w ta strona, wecesnął po sztuce uiściony Figluna. Ściescy, że mnie to zloto nie wcygnęło met pod łeda, to był istny cud. Bogaty Figluna stylsto zys biedny, ale na jego płelu so poprawilo. Zaczął zys gadać z trzecima sąsiadoma, a ich pozdrawiać. I tak dożył szczęśliwy aż do śmierce, ciasto tyś powtórzył. Nie metełe złego, co by na dobre nie weszłe. A pięści błota zarostałe ze swoima skarbama, jaś zarosłe często.